Amma onıñ elinden qutulmazsıñ sen, duşman. Amethan işin bile, daqqada ğayıp eter. Halqımıznıñ ğururı, milletniñ qaramanı, yüreklerde, eserlerde Amethan destan yırı. Men Ece Bolat Amethan hatırasına bir şiir yazdım. Yaşlarnı, nesillerni tanışmağa, onı yaşayışnen isteymen. Qara deñiz yalısında, dağlar eteginde, orman yanında, Alupka şeerinde 1920-nci senesinde qırımtatar Nasibe ana Amet-Han Qırım oğlunı yarattı. Ana sütü elâl oldı, baba sözü ikmet oldı. Qırım ecdatlarından ğayret, quvet, batırlıq, cesürlik nesillerge miras, vasiyet oldı. Amet Qırım oğlu balalıqtan kökte uçmaq istedi. Qartal kibi kök yüksek kökte uçtı. Amet-Han kök sultanı oldı. Sanki dersiñ haytarma, serbest oyunlar kökte yaptı. Duşmanlar cenkte ondan qorqtı. Ahtun, ahtun, qara iblis kele dep qaçtılar. 130 kere yüksek kökte, açıq avada qattı uruşta qatnadı. 30 dane faşist maşinasın yaqtı, 49 dane duşman uçaqların yoq etti, eki kere Qaraman unvanını aldı, kökregi medal-ordenlerge toldı. Aman raatlanmağa istemedi, yene yüksek kökke uçtı, samolöt-istrebitel yañı uçaqlarnı sınavlardan sınavlardan keçirdi. Ömüri qısqa oldı, 1971 senesi fevral birinde matem künü oldı. Qartal kibi kökten qaytıp kelmedi, parlaq yıldız olıp kökte yanıp qaldı, nesillerge örnek oldı. Bütün dünya ğururlana, qaraman ömüri efsane oldı, ulu adı destan oldı. Halqımıznıñ yüreginde Ölmez hatıramızda Amet-Han Sultan ebediy yaşar. Bir uçucı olmaq kerek. Amethan Sultan, niyet, arzu, yurt kökünde qartallardan yüksek uçmaq, Vatanını süreti ile yañı sülâleler açmaq cesür ola er bir insan, eger olsa sabır çelik, tınç olsun dep ana-Vatan bir uçucı olmaq kerek. Sağ olun. Qara deñiz yalısında doğıp östim. Qayalarnıñ eteginde qanatlandım. Yavuz duşman yurdumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Yavuz duşman yurdumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa. Öz yurtuna sevgi beslep, küçke toldıñ. Qorqmay kirdiñ kök yüzünde ateşlerge. Ülkemizde hoş yıldızıñ batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Ülkemizde hoş yıldızıñ batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Amet han, köklerde sultansıñ. Amet han, tillerde destansıñ. Amet han, şüretiñ sönmeycek. Ebediy yaşaycaq insansıñ. Ebediy yaşaycaq.